Na nthĩnĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye nĩ kana kumanwa na mũo wa kĩw'ũ ũla wĩthĩĩtwe wĩkũsĩwa mũno mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na ekali makavikĩa kwĩyumĩlya na kũkũlya serikali sya kaunti syoo sivikĩe kwĩyumĩlya na kũmatetheesya na kĩw'ũ. Yu ekali ma Masũanĩ ĩla yĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, kĩĩo kyoo nĩkĩvikie kwĩw'ĩka ĩtina wa ekali asu kũneenany'a na kĩsese kya Mumo TV, vala manavikie ũnengana mathĩna moo, vala MCA wa kĩsio kĩu, ũla nĩ Alex Wambua wa Mwangangi, wathanaa kũneenany'a na ngavana wa kaunti ĩsu, Mwandũ Charity Kaluki Wangilu, nĩ kenda avikie ũmenzea masilanga, nĩ kenda ekali asu mavikie ũkwata kĩw'ũ kya kũtũmĩa o mo na indo syoo. Mwandĩki witũ kuma Mwingĩ, Alex wa Kĩtheka, nũkũtũnengelelya ũvoo ũsu kwa ũliku. Kumana na kĩĩo kya mwene nthĩ wa kĩsio kya Mũsũanĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui kya thĩna na mũo wa kĩw'ũ ũla wĩkathĩte mũno kĩsionĩ kĩu, yu MCA wa kĩsio, Alex Wambua Mwangangi, nĩwamatha ekali asu kana nũkũsukumĩsya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla vala ve ngavana wa kaunti ĩĩ, Mwandũ Charity Kaluki Wangilu, nĩ kana avikĩe kũthĩnĩkĩa ũ thĩna kwa nzĩa ya kwĩnza mũnanda kĩsionĩ kĩu nĩ kana ene nthĩ asu maeke kũnyamaa. Na ovisi ĩla nĩĩta mũtũtũ, tũkwĩlanasya na andũ asu ngwĩw'a mambĩa Mheshimiwa Tinga yu yũkĩte kyumwa kĩũthela ngũkengwa ĩngĩ. Nĩasya w'o no yũkĩte na ikoso ĩvakaa. Kĩngĩ kũng'ang'anĩa mũnanda wĩthaa vala vetawa Kanyarĩnĩ, nĩ kana tũmine mathĩna ma kĩw'ũ. Lakini no ũvũngũ ũla wĩ kauntinĩ ya Kaluki aũme, ona ndisĩ kĩkoka kana kĩũka. Na inyw'ĩ tondũ no mwĩw'aa ngũkayakaya, nĩthaa ngũmwĩtĩsya kĩla mũkwenda, na nũndũ ve mbesa syũke. Kwoou mũnanda ũsu no nĩendeea kũũsukuma, wĩkĩte ngea ya ĩũlũ, lakini ndimwĩa nũkũka, nũndũ walea kũka mũmbĩa, nĩnamwĩte mũnanda ĩũkĩte. Nĩwatũmĩe ĩvinda yu kũtangaasa wandanĩ kana nũkwĩthĩwa ngalawanĩ ya kũkitĩa kĩvĩla kya MP Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, nĩ kana atethye ene nthĩ ma kĩlio mbunge kĩu kwa ũnene, aitũmĩa tikiti wa kyama kya UDA. Nĩ MCA nene ya village ya Mũsũanĩ. Nũkwĩtya kĩvĩla kya MP no mpaka Thokoa location yambe kũne through pass. Nakw'a Thokoa location no ĩ kura mbingĩ Mwingĩ West. Na yu twĩtw'ĩka tũkaugĩa aũme ngima mũtu witũ, ona itũ twaĩle kwĩyugĩa. Kwoou nyie nĩneenaa ngwasya ngwĩsa kũmwĩtya kura na kĩlũmi. Na mashambiki aa mondethesye mayuthi aa mũkwĩw'a moneena vaa ngathi amo na kũu Nzela. Ngũthea mo vaa Nzerũnĩ mwĩw'e kura syana. Na kũu nĩĩtwa kwĩtwa. Ndiũmũkea. Simũ syũka kũka ngũmea no nĩũkĩte. Makũlye nthĩnĩkya mombĩa tũneteletwe. Wambua asya kĩtumi kya kũthamĩa kyamanĩ kya UDA nĩ kwĩthĩwa Wiper nĩyaemiwe nĩ kũsukumĩĩsya Mwingĩ kwĩthĩwa ĩ kaunti na kwĩthĩwa ĩnakwata mbau livoti ya BBI vate mũvango ũsu wa kaunti ya Mwingĩ. Ĩla tũũneenea kyama kya Wiper, Wiper nĩnatũvalũkisye. Mwĩsĩ natũvalũkisye ata? Mwĩsĩ? Wiper nĩnaemiwe kũtũtetea tũetewe kaunti, BBI ũseũvw'a. Na yu nyie Kitui kaunti nĩ weka ninyie naleile BBI. Na kwĩthaa kũ risk, atongoi mendete mũndũ ũngamaa na ũkweli, ti monthe mendete. Na mĩlea ngwenda kwona kana itũkwĩkĩĩwa ingĩ mbesa syũke vaa Mwingĩ ta ila sya Kitui. Na we onethwa ũla wĩtw'ĩka ngavana nũvoa vaa Mwingĩ, wĩthe tumĩte vaa tũi vaa Mwingĩ, kwĩ mawĩa, valavala isu ũseũvw'a, nũndũ mbesa isu syĩthaa mbingĩ. Na nyie inokitĩie kũu kwitũ, municipality ya Mwingĩ ũseũvw'a ala mesĩ maana ya municipality. Yu vaa tũkinyĩte nĩ vamwe ve katĩ ka municipality ya Mwingĩ. Kũu mbesa sikoka nesa, ũndũ sya Kitui syũkaa, mũũvika kũu, mũũvika Kabati, mũkwambĩĩa kwona lami, syĩndũ ingĩ nene nene, matangi ala ma kĩw'ũ kĩnene. Yu vaa Mũsũanĩ nĩ va lami waĩle kwĩkĩwa umĩte na kũũla kawuanĩ ka Nginga, municipality ũthũkũma, lakini ndĩnesa ũthũkũma. Ĩndĩ kĩla yambĩĩe ũthũkũma, vaa nĩ vamwe ve katĩ ka municipality. Kuma Mũsũanĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, ndilivotea maũvoo ma Mumo TV, nĩtawa Alex Kĩtheka wa Mwanzĩa.